International Year of Millets 2023 Karbi Anglong District Administration atum pen ketalondun. Palm Sunday ketalon. Diphu Municipal Board aphan lang plotsi Kangbura Ronghang pen rat kacheleng adolong kepaheno. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Samirini Mailin Timungpi, laso non angton pen birta arjupon-ik tha. Jangmipo niphai kethom arni Diphu Circuit House along Karbi Anglong District Administration atum pen paklangponsi Diphu along tame International Year of Millets 2023 ketalondun. Labangso millets puke ilitum Karbi alam pen pudam puke Jangmileng amu aphansi millets pu kepudam. Lapen kedamtang aningkan United Nations along 75 Session General Assembly along kepangdakpon 2023 aningkan ke Millets Year lo pusi pangdakponlo. Institute of Hotel Management Guwahati kecharli atum bangkep Diphu vangsi ason ason kecho ahormu semarsi CEM, EM, MAC atum aphan pachomatlo. Lapen dak local ICDS keklembom atum penta ason ason kecho ahormu paklangpon. Daldali pen Birta Live pherangke Abraham Tisso report. Deputy Commissioner Karbi Anglong, Madam, for organize millet food based varieties launch today. And this program is inviting me as chief guest to the program. I would like to thank Mister Ma'am. Respected Small Scale Industry Chairman and local MLA, respected pedestrian, my colleagues, all honorable executive members, honorable MACs, board chairman, Karbi Anglong Autonomous Council, respected DC Karbi Anglong, Madhumita ma'am, respected Doctor Omita Dey, Principal of Hotel Management Training Institute, Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang sir, MLA 19 Diphu, and all my colleagues, EM, MAC, and board chairman, and Karbi Anglong District Deputy Commissioner, and Institute of Hotel Management, Catering Technology and Applied Nutrition, Doctor Amitabh Dey, and all my friends from NGO and current department, various department. আমি সকলো জানো যে Govt of India, তাৰপিছত আমাৰ prime minister Narendra Modi, DC মেম আগত কৈছিলে, he has submitted a proposal. And as soon as he submitted the proposal to the UNO, 72 countries supported. 72 countries support কৰা হৈছে। তাৰপিছতে 6 December 2022, Food and Agriculture Organization of UNO, they announced officially that 2023 will be the year of millets. And on 5 March 2023, 75 General Council Assembly of UN declared a year of millets. আমাৰ মেইন কথা হৈছে মিলেট। আৰু সেইটো পৰিপ্ৰেক্ষিতত আছাম মিলেট মিছন আমাৰ চলি আছে। আমি আজি মিলেটটো কি বস্তু, আচলতে আমি যেতিয়া মিলেট বুলি কয় আমি বুজি নাপাওঁ, কিন্তু আচলতে আমাৰ সন্মুখত থকাখিনি চালে আপুনি গম পাব যে মিলেটটো একেবাৰে আমাৰ মাজতে থকা এটা বস্তু, যিটো আমি সৰুৰে পৰা আমি খায়ে আহিছোঁ। এতিয়া পপুলাৰাইজ কৰিব বিচাৰিছে এইকাৰণে যে এইটো এটা ল' কষ্ট ছাবষ্টিটিউটো হয়, দ্বিতীয় কথা এইটো নিউট্ৰিচিয়াছ হয় for pregnant women, lactating women, mothers, then children, এইটো এটা খুব ভাল বস্তু, যিটো আমাৰ মাজত এভেইলেবল আছে আৰু আমি এইটো খাবলৈ বা খুৱাবলৈ Aningkanvang ason pining 2023 aningkan patumi Jangmipo niphai hini arni Ronghang constituency keparlo Tika arong along ta Palm Sunday talondun. Bangso along Tika arong asor do-an chingrumsi Palm Sunday talondunlo. Lapen Palm Sunday lake Jisu Khristo aphan kekroi arat atum kehokpon arni kethe. Jisu Jerusalem arongsopi anong kethe pen kelutdam alam pensi pachetondamsi talondun. News Desk, Birta Live. Diphu Reliance Trends building anu lapen Malong Offset anung along non hetjong akimi building kekim pangchengsi anujok heihui parjaponlo. Bangso building kekim kerang along hormu kepon kevan kejoi keji aphan pura Diphu Municipality Authority aphan karju avepin pen Malong Offset arum kedo arat kachelengbom adolong arpong thengrai raisi pahenoponlo. Langroi avar kepathe thuji puke aphi alamlo. Wall parjap thipsi avar pabi thurong. Lason pulote non barikha lang kethe apor konatlo bangso lang kilipo. Bangso langroi along amatsi barpi barso kachiti apipe sitame kelodun. Tangte langroi akum kedo atum ke laso alang ke-en amatsi henodakpo. Lapen keso ke-un-e sitame kelongji angring thetan kalidetjima. Langroi along amatsi building kekim pu alam arjulongsi ahok alam kachiniji aphan pherangke abutung atum adim aklong paledamlo. Bangso ahem ahemphu komat pu karju ahut Kangbura Ronghang pusi nangpachinidun. Lapen ahem abangke Manja Assam Gramin Vikash Bank ahemphulo pusi pangthekpon. Tangte lapuson rat akhi mate rat kachelengphun adolong kepaheno kepanghang Kangbura Ronghang aphan komatlo jakong kipi. Lahelo non apor kethedung akarju. Daldali pen Birta Live pherangke Abraham Tisso report. কামটো কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে? কামটো কিমান দিনমান হ'ল? একমাহমান হৈ গ'ল। একমাহমান হ'ল। আপোনালোকে কৰি আছে? এইটো কিমান ডাঙৰ বিল্ডিং উঠাব? তিনিতলা উঠাব। কিমান ডাঙৰ ক'ব নোৱাৰো, এতিয়া দুইটা শ্লেব ঢালিব বুলি কৈছে। তে ইমান ডাঙৰ বিল্ডিঙতো ইয়াতে কি মানে এইটো মানে কিয় বিজনেছৰ কাৰণে নে বিজনেছ পাৰপজ নে পাৰ্চনেল হোম? নাই, পাৰ্চনেল। মানুহ থাকিব। মানুহ থাকিব। মানুহ থাকিব। তে মাল উঠোৱা হ'লে অনা নিয়া কৰিবলৈ ৰাস্তাটো আৰু ডাঙৰ লাগিব। ডাঙৰ। তে আৰু ডাঙৰ কৰোৱা হ'ব। আৰু ডাঙৰ কৰোৱা মানে দলংখন আৰু অলপ ভাঙা খোৱা। সেইটো বিষয়ে আপোনালোকে কি জানে? সেইটো আমি একো নাজানো, এইটো মালিকেহে গম পাব। মালিকে যি কয়। নদীৰ ওপৰত যেতিয়া বনোৱা গৈছে, আপোনালোকে একো কোৱা নাই? না, আমি আমি নাই, নাই, আমি কালি ভাঙিছে এইটো, আমি কালি নাছিলে। ইমান দিনে কোনে কৰি আছিলে? আমিয়ে কৰিছিলোঁ, কৰি মানে আছোঁ, এইবিলাক সেইটো ভঙাবিলাক কামটো আমি কৰা নাই। আমি নাই। আমি দুদিন তিনিদিন নাইতো। এই আজি আহিছোঁ কামত, আহি দেখিছোঁ এতিয়া সেইটো মানে বেলেগ মিস্ত্ৰী বা বেলেগ কিবা লেবাৰে কৰিছে। লেবাৰে ভাঙিছে। মালিকৰ নামটো কি আছিলে? কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। ক'ত থাকে গম পায় নেকি? অ, এতিয়া এইটো মাঞ্জা কিবা এইটো লাংপি দেহামী বেংকটো আছে নহয়? এইটো মালিকেই হয়, তাৰে বিল্ডিং হয় এইটো। আৰু তাৰপিছত এইটো ইয়াতো আছে এটা, আপোনালোকে গম পাব, নতুন বিল্ডিং এটা হৈ আছে যেন। এইটো ইলেক্ট্ৰিচিটি বৰ্ড, এই মিটিফাং যোৱা ৰোডৰ ওচৰত ডাঙৰ বিল্ডিংটো আছে না? সেইটো বিল্ডিং, তাতে ঘৰটো। কেতিয়ালৈ টাৰ্গেট দিছে এইটো কমপ্লিট হ'বলৈ? ক'ব নোৱাৰো, আমি তো হাজিৰাত কৰি আছো নহয়। টাৰ্গেট চাৰ্গেট নাই, আমাৰ তো আজি ইয়াত কৰোঁ, কেতিয়াবা তাতে লৈ যায়। দুই তিনি জেগা কাম কৰি আছো আমি। এইটো আমাৰ পাৰ্মানেণ্ট, মানে হাজিৰাত আমি পাৰ্মানেণ্ট কৰি আছো। তো গম নাপাওঁ আৰু কেতিয়া কামটো শেষ হ'ব, কেতিয়া নাই, এইটো নাজানো। কিন্তু কণ্টিনিউ ইয়াত কৰা নাই কাম, মাজে মাজে ইয়াত কৰোঁ, তাতো কৰোঁ, কেতিয়াবা মাঞ্জাতো গৈ কৰোঁ। ঠিক আছে। আচ্ছা, এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে কৰি আছে এইটো বিল্ডিংটো? কনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে এই কনষ্ট্ৰাকশ্যন এইটো কামটো আমি কৰি আছো। আপোনালোকে কৰিছে? মালিক কোন হয়? মালিক এইটো ৰংহাং বুলি কয়। কোন কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। অ। ইয়াত যে টাউন কমিটিৰ ব্ৰিজখন ভাঙি পেলাই কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো কৰা হৈছে, অ। এইটো কিহৰ কাৰণে? সেইটো ক'ব নোৱাৰো ছাৰ, কেলে কালি আমি নাছিলোৱে, আজি আহিছো কামত। পাৰ্মিশ্যন লৈছিল নেকি? ক'ব নোৱাৰো এইটো। পাৰ্মিশ্যন মালিকে গম পাব, এইটো মালিকে গম পাব। মালিকে গম পাব। অ, আমি ক'ব নোৱাৰো। Okay. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.